Khumulwng thaio opening market khulokjak, wai riwai sikla sikli rokni je nangmani manwi tongo. Lukurokno o baniyao phai naiphainani bagwi kobokjakha. Nai tongdi chini Ha News. Ang bo sasi no ani digi, nwng bo sasi di nini digi. Obo 250 khe man tongo, ang khe sada kha to. Mane bomo hai ma tongkha nwng tini o bani ya, mane bani go phaiwi mela o. Manwi to kaham kaham no norok bo phaibai di, manwi kaham kaham o jaga bag kok, tei phukla joto man manu se, okni manwi bisi kaham kaham no, tei phukla. Je Khumulwng thaio, omo hai thaio, omo swng naithok, je montang hai khe swnamjak, je baniya khai tongo mela, hai khe bo wai re wai, omo hai lukurokni bagwi, chini Tiprasa rokni hai khe bo joto jati rokno omo hai baniya o kwbangma potre pot manwi rok phaljagwi tongo. Hwnkhe o manwi phaljakmani bisingtwi mane tamo tamo item rok tong, bomo hai bomo hai khe phaljak, hai khe bo koi din wngkha, amo kisa sai khwna rw sir. Acha, puilano hambai news media channel no. Actually chwng 13th o opening khlaimani ta, o chini o je open air market no. Tini bai omo 6 days running choli tongo. Borok to kwbangma no phai no tongo, phai nai phai thangwi tongo. Tebo je lukurok je tongnai rokno gana gini ni hachal ni jara Khumulwng phai berai phainai rok, bongno ang kwcharna muchungo, ki borok Khumulwng beraina phaitwi o import open air market no bo phai berai thai thangwi mano. Hinkhe o import air market o kwbangma manwi manthogo, jemon ki chwrai rokni bags rok, pencils rok, pouches rok, nini okra rokni bo bags rok, tei hwnkha khe clothing rok, ompre shoes rok, toys rok, games rok, amtwi rok jotono manthogo. In future chwng o products rogo tebo manwi add khaina thangwi tongo, jemon ki winter ni jackets rok hote, nini blankets rok hote, nini sweaters rok, mufflers rok, amtwi hai kwbangma tebo manwi mana thangwi tongo o jaga o. Ta koi sikla sikli rok to onek khela no hamjaklai tonglaio jotono. Hwnkhe khela ni manwi rok le toro tongo borok. Sports ni manwi chwng twrwk twrwk add khaina hwnwi tongo, jemon badminton, nini football rok, basketballs rok, amtwi manwi no cricket bats rok, amtwi manwi rok no chwng add khaina hwnwi tongo twrwk twrwk. Bisi din baluk glak, dati no nugwi mano no norok, o jaga o chwng o sports ni manwi rok no twiwi bo chwng o jaga o stall kaisa particularly a sports manwi no twi simi kaisa stall dedicated tongnai. Moni bisingtwi kuno mane problem rok da nokhok ta nong thani abo? Tabuk jora tei to kuno problem kwrwi, o jaga ni local borok rok khubui no chwngno support khlai tongo.